Aˉ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'aw lo teˇ geh nawˬ hkiˉ oˇ ceˇ caˬ awˬ nyi awˬ hk'aw lo yehˬ chi k'awꞈ cuˇ caˇ leh henˇ chehˇ ve awˬ lawn daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve na g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui gu taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ g'aˇ suh k'awꞈ kaꞈ yuˬ leh, aˉ nyi ponˬ taˍ ve shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ liꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ve, a shu bvuhꞈ ve, hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ ve leh, tcuh yaˇ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ lawn lonˉ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui te leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aˇ te ve chi htaꞈ yaꞈ nyi caˉ leh teˇ geh k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Aˉ nyi k'oˆ laˇ ve hk'e, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 te leh 12 awˬ lawn lonˉ k'oˆ ve, tcuh yaˇ Peˍtruˆ Awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ ve oˇ ve teˇ g'aˇ le g'aw-oˬ laˇ? G'aw laˬ-oˬ laˇ? G'aw ve maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ yanˇ chi htaꞈ yuˬ ve hk'aw lo teˇ geh k'ai tuˬ yoˬ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ cuˇ caˇ laˇ sheˍ le. A k'aw lawˉ teˇ yanˇ yaꞈ shawˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ taˍ hpeuꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, Awˬ ha hpu awˬ lawˉ teˇ pawˆ tcuh yaˇ hui law ve hk'e g'a hpfuhˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ ve oˇ ve htaꞈ nyi tuˬ yoˬ. Hk'e te leh oˇ ve nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ viˉ awˬ nyi hui Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ g'a ve yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yaw hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve teˇ geh nyi tuˬ yoˬ mehˍ. Leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o le, oˇ ve Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ meh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la ve chaw 300 g'aˇ laˇ, 500 g'aˇ laˇ, awˬ meunˍ g'aˇ laˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh nyi haꞈ shaˉ ve leh Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yaw ve te ve chi teˇ geh nyi gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 te leh 12, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ cawˬ k'awꞈ lawꞈ law k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ a shaꞈ k'awꞈ nyi tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ kuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ Awˬ ha hpu g'a ve maˇ k'oˆ, hk'e te leh G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ geh nyi gaˇ ve mehˍ. Leh laˬ tuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw 13 te leh 28, hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu chi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ceuˇ caˬ Anˍtiˆoˆ k'oˆ ve taˍ leh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai ve awˬ hk'aˇ suh teˇ geh nyi k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le dawˇ law piˇ leh na nyi hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te ve, Awˬ ha hpu g'a ve, Awˬ ha hpu chehˇ ve, Awˬ ha hpu baˆtiˆsaˬ yuˬ ve, Awˬ ha hpu biˇ ve, Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve laˇ, te cawˇ ve laˇ, yaw cawˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve na g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Leuˉ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw maˇ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve chi hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ chaˍ g'a na g'a ve k'oˆ kaꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn chi kaꞈ teˇ geh nyi k'ai ve hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw chi teˇ hui teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca taˍ nyi k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ kaꞈ outline ca te k'o, ka naˉ uiˍ 1 te leh 12 leh ka naˉ uiˍ 13 te leh 28 hk'e kaꞈ nyiˇ moˍ kaꞈ pehˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, sha jaˇ ve tcuh yaˇ liꞈ henˇ gaˇ k'o hk'e ceh shawˍ, shehˆ hk'aˇ ceh shawˍ. Pentecost maˇ heˆ k'o Pentecost awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e kanˉ te ve, Pentecost gaˬ la teˇ yanˇ Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e kanˉ te ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ leh, Pentecost awˬ nyi hk'awꞈ nawˉ Awˬ ha hpu kanˉ hk'aˬ hk'e te ve, chi teˇ hk'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ yoˬ. Shehˆ hk'aˇ ceh kaꞈ hpehꞈ ve tcuh yaˇ liꞈ nyi gaˇ k'o le. Aˉ nyi ngaˬ k'oˆ leh pehˬ ve awˬ hk'aˇ chi, ka naˉ uiˍ 1 leh 12 k'o, tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ Awˬ ha hpu sheh k'ai leh hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tcuh ve awˬ hk'aˇ lonˉ hk'e ceh, leh ka naˉ uiˍ 13 te leh 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Awˬ ha hpu sheh k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ le buiˇshaˆaˉnaˆ hk'aw lo k'ai leh Roˉmaꞈ hk'a gaˬ maˍ ve oˇ hk'e kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, sha sha hehꞈ k'awꞈ te gaˇ k'o kaꞈ, tcuh yaˇ liꞈ aꞈ nyi k'o, leh Awˬ ha hpu maˇ laˬ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e le, maˇ heˆ k'o Pentecost awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, leh Pentecost teˇ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, leh hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, a ciˉ na laˇ sheˍ le. Nyi a laˇ sheˍ, Awˬ ha hpu g'a tuˬ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a ve chi g'a na g'a piˇ ve mehˍ. Awˬ ha hpu yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo laˬ tuˬ maˇ k'oˆ le, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ tawˇ k'oˆ piˇ a ve cawˬ ve mehˍ, chi g'a na g'a piˇ ve. Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te leh g'a tuˬ kaꞈ k'oˆ a ve, leh Liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw lo Awˬ ha hpu maˇ laˬ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve aꞈ, chi pa taw g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ Maˇ heˆ leh k'o teˇ pawˆ teˇ hk'e te hpehꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ ha hpu laˬ tuˬ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a laˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ chi beuꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ leh tehˆ g'a ve maˇ ve mehˍ. Shawˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ k'o yaꞈ nyi tehˆ g'a maˇ heˆ laˇ. Chi a ca dawˇ nyi k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn chi G'uiˬsha chaw yaˇ hpeuꞈ maˍ leh awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve g'a mawˬ ve. Chi k'awꞈ liꞈ mehˆ tawˆ a ve chi leh Yawˇlaˆ liꞈ ceh nyi kaꞈ daꞈ ve, nyi ka naˉ nyi chi leh ka naˉ uiˍ shehˆ teˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la ve chi hk'a dehꞈ nyi a taꞈ sheˍ teˇ naꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ teˇ ka naˉ ehˉ teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ suhˍ hiˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Awˬ ha hpu laˬ tuˬ ve htaꞈ teˇ naꞈ k'oˆ a ve chi htaꞈ g'a nyi ve. Chi pa taw awˬ lawn teˇ geh nyi k'ai tuˬ chi awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ leh hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve mehˍ. Choˬ kaꞈ teˇ teˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ a ve awˬ lawn leh hk'e te hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve hk'aw lo teˇ geh Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ teˇ ka naˉ awˬ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ yawˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ k'ai sheˍ. Ngaˬ geh nawˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve Awˬ pa ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ law taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ lawn k'oˆ piˇ ve mehˍ, maˇ chiˇ taˆ sheˍ htaˇ. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ law taˍ k'oˆ piˇ ve awˬ gaˬ taˇ k'ai. Hk'e k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ chehˇ ve yawˇ hui oˇ htaˇ teˇ yanˇ yoˬ. Hk'e te g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. Ka naˉ ngaˇ, ka naˉ ngaˇ, Yoˇhanˬ lehˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ maˇ maw maw k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve chi tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw mehˍ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ hk'aw maˇ heˆ mehˍ awˬ lawn chi nyi a taꞈ sheˍ. Laiˉ yaˇ k'o Yeˍsuˆ chi maˇ yaw dawˇ ve Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ heˆ mehˍ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw chehˇ sheˍ ve leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw ve chi awˬ laꞈ g'awˇ htaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ kaꞈ tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw chehˇ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai sheˍ le awˬ lawn chi hk'awꞈ nawˉ ngaˬ tcuhˉ kuiˬ ca. Chi pa taw ka naˉ uiˍ teˇ ka naˉ hiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ nyi k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ tcuh yaˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve law a mehˍ. Law ve hk'aw lo Awˬ ha hpu laˬ tuˬ yoˬ leh, Awˬ ha hpu laˬ ve chi hk'aˬ hk'e le, yawˇ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ piˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Kanˇ paˆ piˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le, haꞈ haˉ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o a hkaw-anˬ piˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o te g'a tuˬ nyi ma piˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o te g'a tuˬ laꞈ shawnˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw tcuh yaˇ liꞈ teˇ ka naˉ hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, law leh Awˬ ha hpu laˬ k'o kanˇ paˆ g'a hk'awꞈ nawˉ, shaˉ hkiˆ ngaˬ awˬ pon hkanˍ tuˬ yoˬ leh, cawˬ kaˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ taˍ leh Yuˇdaꞈ, Saˍmaˍriˆ te leh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ chi htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ le. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi k'ai ve hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ ka naˉ uiˍ nyiˇ hk'awꞈ k'awꞈ nyi k'ai hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, Pentecost k'oˆ ve chi htaꞈ le. Pentecost awˬ nyi k'oˆ k'o chi Paˍsaˍhkaˍ hk'awꞈ nawˉ le, 10 nyi k'o 50 nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ oˇ hk'e k'oˆ ve le, chi Pentecost k'oˆ ve. Teˇ geh ngaˬ k'awꞈ g'aw k'ai le, a ciˉ chehˇ laˇ sheˍ le. Peˍtruˆ k'oˆ, Pentecost pawehˇ awˬ nyi gaˬ la htaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ lo teˇ hpawnˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve taˇ tawˆ-e k'oˆ ve law. Teˇ hkui Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw chehˇ a ve mehˍ. Hk'e te leh ka naˉ ehˉ nyiˇ k'awꞈ k'oˆ ve le, ka naˉ uiˍ nyiˇ awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ mvuhˇ haw, yawˇ law chehˇ htaˇ mvuhˇ haw, mvuhˇ haw hehˇ ve le, meuˆ ve hk'a shuˍ shuˍ oˇ hk'aw hpehꞈ la ve le. Oˇ teˇ cehˇ awˬ haˉ hk'aw lo mvuhˇ naw ma, mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la leh, yawˇ hui mui taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˍ ve yoˬ. Chi mvuhˇ haw ceh k'oˆ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e na le, mvuhˇ haw hk'e te meuˆ a laˇ ve chi awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve mvuhˇ meuˆ ve hkawˇ. Meuˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve chi kaꞈ hk'a biˇ meuˆ a laˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi hk'a zuhˆ k'oˆ ve chi mvuhˇ haw hkawˇ ceh mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hk'e k'o le, mvuhˇ haw k'oˆ k'o chi G'uiˬsha shaˉ meuˆ ve kaꞈ k'oˆ ve yoˬ, mvuhˇ haw k'oˆ k'o le. Hk'e k'o mvuhˇ haw k'oˆ le k'o Awˬ ha hpu kaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o, chaw hk'aw lo awˬ ha hpu yawˇ te maˍ laˇ leh yawˇ laˬ ve k'oˆ k'o, mvuhˇ che awˬ shaˉ mvuhˇ haw hk'e le, Heˍbrehˇ hkawˇ ruˍaˍ k'oˆ ve le. K'oˆ a nyi cawˇ leh a shehˍ cawˬ hk'awꞈ hk'aw kaꞈ ruˍaˍ, ruˍaˍ, chi mvuhˇ haw k'oˆ gaˇ ve le. Kaˍlaˇ hkawˇ wind k'oˆ ve le, mvuhˇ haw meuˇ uiˍ ceh le. Chi hk'e te meuˇ laˇ ve chi hk'a caw zuhˆ chehˇ ve kaꞈ awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve leh, mvuhˇ haw meuˇ laˇ k'o chi nehˉ kaꞈ hpuiˇ k'ai maˇ heˆ laˇ. Jawˬ ve yoˬ hk'a dehꞈ dehꞈ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, chaw hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve awˬ heˆ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu laˬ laˇ ve chi, mvuhˇ haw hk'e te meuˇ laˇ ve chi yawˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh kaꞈ meuˇ heuˆ leh chehˇ ve chaw ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ chehˇ ve bawˇ hk'oˆ kaꞈ hk'a biˇ meuˆ ve chi htaꞈ hk'a caw zuhˆ chaw hk'aw lo biˇ sheˆ ve k'oˆ ve mvuhˇ haw chi le, hk'e te chehˇ ve htaꞈ jawˬ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ ve ha tehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ha tehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ teh taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo jehˇ taˍ ve yoˬ. Ha tehˬ awˬ ha sheˆ ve aˬ miˍ laˇ oˇ ve aꞈ chiˇ aꞈ laˇ. Aˬ miˍ chi chiˇ aꞈ laˇ. Maˇ chiˇ. Aˬ miˍ maˇ chiˇ mehˍ. Chi awˬ ha te maˍ ve nyi a taꞈ sheˍ. Yaꞈ shu yawˇ g'a kaˇ ve mehˍ, mvuhˇ haw g'a kaˇ leh mvuhˇ haw meuˆ laˇ ve chi g'a jawˬ ve leh chi teˇ hkui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve aˬ htoꞈ ma le. Mvuhˇ haw ceh nyi mawˬ maˇ hpehꞈ, jawˬ ve ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve chi aˬ miˍ awˬ ha hk'e te leh ha tehˬ hk'e le te leh, teˇ g'aˇ le hk'oˆ chehˇ a laˇ ve aˬ laˬ 120 g'aˇ chehˇ ve hk'aw lo, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Yawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ le daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu biˇ la ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ mehˍ. Yaꞈ shu awˬ mvuhˇ haw meuˆ leh jawˬ ve mehˍ, hpuiˇ te laˇ ve chaw. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ mehˆ shiˍ k'awꞈ g'a mawˬ ve leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ hk'aˬ le, nyi ma hk'aw chehˇ laˇ maˇ awˬ to hk'aw chehˇ laˇ chi biˇ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e ne awˬ hoꞈ ha teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ jawˬ ve hk'a dehꞈ dehꞈ chaw hk'aw lo awˬ ha hpu teˇ pawˆ chehˇ laˇ ve chi htaꞈ jawˬ ve mehˍ. Oˇ ve hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh awˬ ha hpu hk'e te chehˇ laˇ ve hk'awꞈ nawˉ, k'ai chehˇ g'a laˇ. K'ai chehˇ g'a laˇ. K'ai maˇ chehˇ mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma te le. Nyi a laˇ sheˍ, yaꞈ shu jawˬ ve, cawˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ mawˬ ve leh awˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi teˇ teˇ awˬ hk'aw laˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le. Teˇ pawˆ leh awˬ hk'aw cawˬ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ ha hpu sheh k'ai leh tawˆ la tcuh ve oˇ teˇ maˬ lehˬ, tawˇ hkawˇ yaw ve yoˬ. Awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ k'oˆ tcuh ve, yaw tcuh ve hk'e awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ hui yaw ve yoˬ. Nyi chaw hk'aw lo awˇ ceuˬ hk'e mehˍ, yaꞈ shu jawˬ ve mvuhˇ haw meuˆ ve, cawˬ hk'oˆ mawˬ ve leh teˇ pawˆ teˇ awˬ to teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la ve leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai ve. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi mehˍ nyi a taꞈ sheˍ, tcuh yaˇ hui hk'e le g'a hpfuhˇ jaw laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ ha hpu g'a ve, awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ meh chi hk'e laˇ. Chi hk'e maˇ k'awꞈ te mawˬ maˇ k'awꞈ te g'a k'o awˬ ha hpu g'a ve maˇ heˆ laˇ. Chi beuꞈ na nyi cawˇ ve mehˍ, hk'a na tehꞈ taˇ k'awꞈ sheˍ chi teˇ hkui a teˇ hkui k'awꞈ le. Ngaˬ hui chi beuꞈ ve nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ meh chi hk'e le k'awꞈ hpehꞈ cawˇ laˇ. Hk'a nehˬ na taꞈ sheˍ aˉ nyi Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yeˬ tawˆ ve k'oˆ laˇ ve mehˍ. Pentecost law k'oˆ ve, a shu aꞈ law k'oˆ ve le, nyi hui aꞈ law k'oˆ ve laˇ. A shu aꞈ law k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'awˇ hk'e oˇ law k'oˆ piˇ ve, leh hk'aw kaꞈ le awˬ ti oˇ ve law k'oˆ piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ nehˉ maˇ heˆ mehˍ. Nehˉ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn chi peuˬ aˉ ve hpehꞈ laˇ ve 2000 hk'awꞈ peuˬ taˇ ve awˬ yanˇ mehˍ. Chi pa taw chi teˇ g'uiˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve chi taˆ taˆ chaw awˬ moˍ awˬ te awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve chaw Yuˇdaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui chaw ceh mehˍ oˇ htaˇ ve. Chi hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le. A na le, laiˉ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ le ka laˇ uiˍ nyi ka naˉ te nyi sheh awˬ ngaˬ hpehꞈ ve hk'e chi beuꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ lawˬ ve, g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, leh awˬ ha hpu g'a tuˬ k'oˆ g'aˇ hteꞈ te ve, leh chi beuꞈ oˇ mvuhˇ haw maˇ mawˬ, aˬ miˍ maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le tawˇ k'awꞈ yaw a k'oˆ ve, oˇ hk'e htaˇ awˬ ha hpu g'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ mehˍ. Oˇ hk'e laˇ. Teˇ hpaˍ k'o yoˬ k'oˆ ma, teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ, teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ hehˉ k'oˆ le. Shehˆ hkawˇ tawˆ la leh maˇ shiˍ ceh awˬ lawn kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ taˇ taˇ yuˬ taˇ k'o chi teˇ maˬ lehˬ, Awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ Awˬ ha hpu yaꞈ la ve awˬ heˆ awˬ ha te maˍ ve, chi pa taw aˬ miˍ chi teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ. Chi beuꞈ aˬ miˍ aˬ miˍ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ mehˍ. Aˬ miˍ chi chaw kaˬ lo ceh te maˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ leh hk'a tawˍ lehˆ te maˍ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ mawˬ, jawˬ kaꞈ jawˬ, mvuhˇ haw kaꞈ mawˬ leh awˬ to kaꞈ hk'a biˇ te leh tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ kaˬ lo yawˬ tawˆ la tcuh htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve oˇ kaˬ lo law law k'o, Awˬ ha hpu laˬ k'o nawˬ hui ngaˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ leh kanˇ paˆ g'a ve k'oˆ chaw kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ te maˍ laˇ ve chi Awˬ ha hpu laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, ha lehˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi laiˉ g'aˇ chi beuꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nyiˉ hpfuhˆ leh, oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te ve te chehˇ ve. Chi a nyi ve hk'aw lo ngaˬ na nyi tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, Awˬ ha hpu laˬ ve k'oˆ ve meh, oˇ teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ leh hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ tiˉ laˬ peuˬ ve laˇ. Ngaˬ ceuˬ sehˆ law shehˍ k'oˆ a le. Chi teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ liꞈ hk'awꞈ nawˉ a meh teˇ nyiˇ shehˆ kaꞈ nyi tuˬ Awˬ ha hpu g'a ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw k'awꞈ lo leh g'a ve chaw chi a shuˍ le, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e leh awˬ te taˆ taˆ lawˬ ve mehˍ. Aˬ meh teˇ hkui buiˇ shaˉ naˆ chaw k'awꞈ cawˬ sheˍ, Saˍmaˍriˆ chaw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ chaw k'awꞈ cawˬ sheˍ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ g'a jaw, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ kaˇ hk'awꞈ nawˉ Awˬ ha hpu yaꞈ la leh, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'ai ve cawˬ ve, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ tuˬ tuˬ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Nyi teˇ moˍ mawˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ ve 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi tuˬ shawˉ. Oˇ teˇ moˍ k'o, oˇ ve Yoˇhanˬ ve iˉ kaˆ tuˬ awˬ lawn k'awꞈ maˍ k'ai leh, iˉ kaˆ tuˬ k'o hk'aˬ hk'e le, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve awˬ heˆ awˬ ha te leh, Yoˇhanˬ hk'e le te leh iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˆ e hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve chi te yawˇ moˍ te k'ai ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ kaˇ jaw, Awˬ ha hpu g'a ve maˇ kaˇ jaw. Hk'e te leh teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bon k'awꞈ maˍ leh iˉ kaˆ tuˬ biˇ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sheh taˍ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu g'a ve k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ. Chi aꞈ ca nyi k'o, aˉ nyi teˇ pawˆ k'oˆ k'ai le, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo nyi k'o, Awˬ ha hpu g'a ve chi laiˉ ceuˬ te maˍ ve mehˍ. Buiˇshaˆaˉ naˆ chaw awˬ pon te maˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw laꞈ g'awˇ chaw te maˍ ve, leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw te maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o chi hk'e maˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ ve 13 awˬ k'oˆ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ, chi hk'e oˇ hk'e te maˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ teˇ maˍ ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ pawˆ teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo paw la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw la leh htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a leh, venˇbaˆ kaꞈ tsuhˇ hpfuh leh chaw suhˉ hpehꞈ la leh, teˇ pawˆ teˇ Awˬ ha hpu g'a ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ kaꞈ g'a-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Leh neˉ g'a k'awꞈ te tawˆ cawˇ awˬ heˆ awˬ hui awˬ ha cawˇ ve le. Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve a shaꞈ, Awˬ ha hpu yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo tcuh yaˇ liꞈ 20 teˇ pawˆ teˇ ve awˬ ceuˬ mehˍ. Taˆ taˆ awˬ laꞈ g'awˇ Yuˇdaꞈ chaw oˇ hk'e ve chi na g'a piˇ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ chi awˬ te lonˉ hpehꞈ leh hk'awꞈ kaꞈ g'a k'ai chehˇ ve, yaꞈ shu teˇ hkui nyi a taꞈ sheˍ, aˬ laˬ 120 g'aˇ ve chi, Awˬ ha hpu g'a ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw chehˇ ve, na g'a ve tawˇ hkawˇ laˇ. Shu na g'a ve tawˇ hkawˇ laˇ. Yoˬ. Chi beuꞈ hk'e le maˇ ba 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 chaw kaꞈ maˇ na g'a g'a k'oˆ g'a maˇ sheˍ le k'ai maˇ heˆ mehˍ. Oˇ ve chaw na maˇ g'a g'a htaꞈ ma tawˇ hkawˇ naˍ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi na g'a ve tawˇ hkawˇ, Laˇ huˍ kaꞈ oˇ Kaˇlaˇ hkawˇ yaw chehˇ a ve k'oˆ gaˇ ve, Kaˇlaˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ yaw chehˇ a ve k'oˆ gaˇ ve, chi pa taw oˇ kaˬ lo chaw hk'aˬ htaꞈ ma teˇ ceuˬ laˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve leh chaw 120 g'aˇ yaw chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ leh yawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ oˇ kaˬ lo yaw g'a chehˇ ve. Nyi a taˇ sheˍ awˬ hk'oˆ, oˇ ve lehˬ awˬ hkawˇ ve lehˬ, g'a kaˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ hpawnˬ la leh, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yawˇ hui ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ, anˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi a taꞈ chaw chi teˇ g'uiˬ yawˇ chaw mehˆ tawˇ hkawˇ kaꞈ mehˆ jaw jaw teˇ teˇ Awˬ ha hpu tawˇ yaw tcuh ve. Chi pa taw chi aꞈ nyi a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu Awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ yaw ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, chi beuꞈ yaw ve le shu kaꞈ shu daꞈ laˇ. Maˇ cawˬ mawˬ mehˍ hk'e ce te k'o nawˬ, chi teˇ pawˆ ceh teˇ cawˬ mawˬ mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ tawˇ hkawˇ yaw ve, Chaw hk'aw lo chaw kaˬ lo hk'a dehꞈ ca nyi k'o, nehˉ chi beuꞈ te chehˇ ve kaꞈ peu daꞈ jaˇ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ moˍ ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ yaw meh cawˬ sheˍ laˇ? Cawˬ a. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te yaw ve le chi hk'e le laˇ? Maˇ heˆ. Chi teˇ pawˆ e teˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi beuꞈ yaw ve shu ca na g'a tuˬ maˇ heˆ ve a. Oˇ hk'e ve le. Aˬ meh teˇ g'uiˬ k'awꞈ laˇ awˬ lawn chi le. Yawˇ hui a jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ. A jaˇ leh, a jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve le, dawˇ maˇ tawˆ ve le chi ma le. Yawˇ hui k'oˆ ve, Nyi loˬ, tawˇ yaw chehˇ ve chaw chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ chaw maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui chaw maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ paw la kuiˬ mvuhˇmiˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le chi meh nyi a taˍ sheˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a le. Hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw ceuˬ nyi laˇ sheˍ. Paˍtiˆ chaw, Meˍdiˆ chaw, Eˇlaˍ chaw, Meˍsoˍpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Yuˇdaꞈ leh Kaˍpaˍdawˇhkiˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Poˍtuˆ leh Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw leh laiˉ ceuˬ chaw cawˬ sheˍ. Lehˬ Hpeuꞈgehˆ, Paˍbuˇloˆ laˇ, Paˍbuˇleˆ mehˍ hk'a nyi a mehˍ, mvuhˇmiˬ chaw lehˬ Eˇjiˇtuꞈ, Kawˇreˍneˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu caˉ daꞈ ve Liˍbuˆ mvuhˇmiˬ lo, Liˇbiˆ k'oˆ gaˇ ve le, leh Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve nyi. Chaw oˇ kaˬ lo mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ laˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ Europe hpawˇ laˬ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve chi, yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ g'uiˬ nyi a sheˍ. Yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve leh yawˇ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ awˬ kaˍ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ ve chaw maˇ k'oˆ, Kaˍriˍteˍ chaw leh Aˍraˆ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn shu yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Chaw oˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn yaw ve naˉ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Leh chaw laiˉ moˍ laiˉ moˍ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn chi k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ a jaˇ ve g'a kaˇ paˍ chi chaw chi teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ chaw maˇ laˇ, chi Gaˍliˍlehˇ chaw maˇ laˇ, hk'aˬ hk'e te nehˉ tawˇ hkawˇ yaw g'a le. Chi Awˬ ha hpu te ve oˇ kaˬ lo g'a maˍ ve. Chi pa taw awˬ laꞈ g'awˇ awˬ pon lehˬ hk'a dehꞈ jawˬ ve maˇ k'oˆ, mawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law a mehˍ, Awˬ ha hpu laˬ ve kanˇ paˆ g'a hk'awꞈ nawˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ k'o teˇ pawˆ teˇ taˍ laˇ ve nyi a. Teˇ pawˆ teˇ cawˬ mvuhˇ haw ca meuˇ a laˇ kaꞈ jawˬ leh awˬ ha kaꞈ mawˬ leh teˇ pawˆ teˇ awˬ to hk'aw kaꞈ chehˇ leh ve kaꞈ jawˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ hkawˇ yaw tawˆ laˇ ve chi a chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ lawn yaw ve shu kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nyiˇ naˆ liꞈ yaw ve chi ngaˬ maˇ shiˍ hk'awꞈ ma ma yaw ve. Yaꞈ hk'aˇ bon maˍ ve hk'e le k'e cawˇ ve e-oˬ ve le. Teˇ nyi ma yaw naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw shu kaꞈ g'a kaˇ ve nyi, chaw chi ve meh ngaˬ hui hkawˇ yaw chehˇ ve yaw chehˇ ve k'oˆ ve g'a kaˇ ve chi hk'aˬ ma a tuˬ cawˬ le ve teˇ hpaˍ le. Nyi a taꞈ sheˍ chi awˬ ha mehˍ, chaw kaˬ lo yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ chehˇ ve, chi beuꞈ g'a kaˇ chehˇ ve nyi, chaw Africa hpawˇ k'ai ve Eˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'e, chaw Aˍraˍ hpawˇ k'ai ve nyi, Eˇlaˍm ceˇ, chaw hpawˇ k'ai peuˬ nyi, awˬ na hpawˇ Europe k'o chaw Roˉmaꞈ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ, chaw k'awꞈ laˬ ve chaw nyi. Hk'e k'o g'a kaˇ peuˬ ve chaw chi awˬ chi ceuˬ chaw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu laˬ laˇ leh chi yawˇ geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ yaw tcuh ve. Chi beuꞈ hk'e maˇ cawˬ. Suh la ve yoˬ, shu tawˇ hkawˇ yaw gaˇ k'o, i ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ shu tawˇ hkawˇ g'a henˇ ve mehˍ. Le nehˉ Kaˇlaˇ hkawˇ yaw gaˇ, Kaˇlaˇ liꞈ awˇ ngaˇ hk'awꞈ g'a henˇ hk'awꞈ nawˉ mehˆ k'o ca bvuhꞈ ca yaw maˇ g'a yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu laˬ leh awˬ ha hpu teˇ pawˆ teˇ yawˇ yaw tcuh leh nyi sheˍ, tawˇ yaw g'a leh laiˉ hkawˇ g'a kaˇ ve. Chi pa taw Tcuh yaˇ liꞈ nyiˇ ka naˉ k'awˇ leh 11 hk'aw ca nyi htaˇ nyi chi miˬguiˬ chi oˇ awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ k'awˇ ceh teˇ taw leh cawˇ awˬ na Europe leh Africa chaw le hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o nyi a sheˍ, chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve chi hk'e laˇ. Teˇ hpawˇ nyi k'o peu daꞈ jaˇ ve mehˍ. Chaw kaˬ lo lehˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ hpehꞈ leh maˇ oˬ ve nehˉ dawˇ hk'aˇ Liꞈ hpu ca nyi k'o sheˍ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'a biˇ te maˍ ve awˬ hinˉ awˬ ha tcuh yaˇ taˍ ve mehˍ. Chi pa taw nyiˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ taˇ cuˇ caˇ chi nehˉ maˇ heˆ mehˍ. Cawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ law maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ le, laˬ-oˬ k'o laˬ-oˬ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ teˇ hkui nyi k'ai cawˬ cawˬ lo tcuh yaˇ ka naˉ uiˍ teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh le, awˬ ha hpu laˬ ve chehˇ ve chi g'a mawˬ ve. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ aˉ jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve leh naˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aiˉ leh k'oˆ ve, Yawˇ hui lehˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ dawˬ bvuhˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ kaꞈ nu tawˇ hkawˇ yaw puiˉ jaˇ law laˇ. Hpehꞈ a laˇ. Chi awˬ hk'aiˉ ve tawˇ hkawˇ taˇ ca na mehˍ. Maˇ heˆ ve teˇ k'oˆ ve hk'aiˉ ve tawˇ hkawˇ. Nyi a taꞈ sheˍ chaw g'a mawˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw chehˇ ve chi, yawˇ hui aˉ jaˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ aˉ ve hk'aw lo na yuˬ ve teˇ chawˇ maˇ hteˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le k'awꞈ hk'aiˉ ve maˇ heˆ ve k'awꞈ k'oˆ geu ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh k'awꞈ k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a le. Chaw hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ, Yeˍsuˆ awˬ ha hpu laˬ ve chi le g'a ve shaˉ hkiˆ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le le. Awˬ ha hpu Liꞈ hpu awˬ peˍ k'oˆ ve chi biˇ la ve mehˍ leh, tcuh yaˇ Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve leh g'a mawˬ ve, g'a hpfuhˇ ve mvuhˇ haw aˬ miˍ hk'e leh teˇ g'aˇ hk'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ ha hpu biˇ ve hk'oˆ kaꞈ tawˇ hkawˇ yaw ve chi awˬ ceuˬ chaw hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ shu k'oˆ chehˇ a mehˍ, yaꞈ nyi awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ chi awˬ ceuˬ g'a tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Chaw hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ te maˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ pawˆ awˬ ha hpu laˬ ve tehꞈ hk'a biˇ te maˍ ve teˇ maˬ. Chi pa taw chi a nyi laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi na nyi hkawˇ cawˬ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ nyi leh hk'awꞈ gaˇ ve mehˍ. Chaw hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ca nyi k'o, teˇ pawˆ teˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ ti awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ law ve hk'aw lo, awˬ ha hpu laˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi g'a mawˬ g'a leh, awˬ hinˉ awˬ ha hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Leh awˬ ha hpu g'a laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve G'uiˬsha awˬ lawn hk'a biˇ g'a mawˬ ve, oˇ teˇ maˬ le. Chi htaꞈ nyi k'ai ve k'o, nyi laˇ sheˍ, awˬ ha hpu g'a ve chaw a shuˍ le. Awˬ laꞈ g'awˇ hui leh yonˍ ve chaw, oˇ kaˬ lo yonˍ ve chaw lehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ le. Chaw hk'aw lo awˬ hk'aw ca k'awꞈ nyi k'o, laiˉ ceuˬ chaw Gaˍliˍlehˇ k'oˆ laˇ k'o, chaw laiˉ ceuˬ chaw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw ceh maˇ oˇ htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ yuˬ leh nyi a htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi Luˉkaꞈ kaꞈ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu Heˍlaˍsaˆ chaw oˇ kaˬ lo chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve chaw cawˬ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo 120 g'aˇ hk'e k'oˆ a ve chaw chi teˇ moˍ chi a, Yuˇdaꞈ chaw ceh maˇ heˆ ve kaꞈ shuˍ ve teˇ hkoˇ hkoˇ cawˬ ve le. Oˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve. Chi pa taw yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu chi g'a ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Leh oˇ kaꞈ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. Chi hk'e hpehꞈ a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nyi k'ai htaˇ, awˬ ha hpu chehˇ ve yaw ve tawˇ hkawˇ a nyi laˇ sheˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Peˍtruˆ bon maˍ ve a nyi sheˍ, aˉ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ teˇ geh nyi te yoˬ. Leh bon maˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve tawˇ hkawˇ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ na leh nyi ma k'awꞈ pa leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'awꞈ la ve kaꞈ chaw iˉ ca maˇ maˇ ve nyi g'a mawˬ chehˇ ve teˇ geh nyi te yoˬ. Leh G'uiˬsha htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a sheˍ, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve nyi sheˍ le. Teˇ pawˆ teˇ dawˇ nyi k'o, chaw kaˬ lo lehˬ, chi beuꞈ hk'e le kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ la ve maˇ sheˍ, bon teˇ g'aˇ maˍ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ hkawˇ g'a tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ puiˉ jaˇ leh oˇ hk'e toˆ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi a nyi sheˍ, chi lehˬ awˬ ha hpu te ve htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ hk'e te maˇ g'a mehˍ chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu te leh maˇ sheˍ sheˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai le, chi beuꞈ ngaˬ hui yaw ve awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ yaw ve k'oˆ leh chaw kaꞈ chi maˇ shuˍ daꞈ taˉ-o ve mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, chi hk'e le yaw ve chi a Liꞈ hpu awˬ peˍ teˇ kaˬ cawˬ ve tawˇ g'a laˇ. Noˉaꞈ ve awˬ yaˇ awˬ hawˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le? Aˬ htoꞈ ma yehˬ te le? Hawˉ yehˬ k'oˆ laˇ. Yehˬ lonˉ te ve, yehˬ lonˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le? G'uiˬsha yawˇ hui nyi ma uiˍ jaˇ ve a shiˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha oˇ ve te loˍ piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le? Yawˇ hui chaw hk'a peu-eˬ tawˇ hkawˇ yaw ve chi teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ hkawˇ yaw ve law. Hk'e te leh oˇ Heˍbrehˇ hkawˇ k'o Bible, Bible k'oˆ k'o le, na maˇ g'a k'oˆ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na leh oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hkawˇ yaw kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve chaw cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw chaw kaˬ lo awˬ ha hpu te ve, oˇ ve G'uiˬsha tcuh yaꞈ piˇ ve teˇ htaiꞈ le, paˆ e tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ chi oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Oˇ kaˬ lo chaw chi ma chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hkawˇ yaw laˇ ve chi hk'a dehꞈ G'uiˬsha awˬ lawn yaw leh na chehˇ ve chaw awˬ pon yaw chehˇ ve, chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw kaˬ lo tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a nyi k'o, awˬ hk'aw tawˇ aˬ htoꞈ ma yaw le k'o, G'uiˬsha uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve kanˉ te chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma le G'uiˬsha te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ lawn yaw ve yoˬ. Chi pa taw awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon maˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ lawn yawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, chi teˇ maˬ te ve k'o, ngaˬ hui chi beuꞈ na g'a ve tawˇ hkawˇ hk'e mehˍ. Aˉ nyi kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve chi, chi hk'e g'a ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve chi meh, yaꞈ shu mvuhˇ haw kaꞈ hk'a biˇ te laˇ ve, aˬ miˍ kaꞈ cuˇ awˬ hk'oˆ chehˇ laˇ ve, leh teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ leh tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la chi maˬ leh, chi a liꞈ ka naˉ uiˍ 2 ka naˉ ehˉ 1, 2, 3, 4, 5 chi htaꞈ ca nyi htaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi beuꞈ ca yaw k'o, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ mehˍ. A shaꞈ, naˍ baꞈ jiˇ teˇ maˬ, chi lehˬ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na baˆtiˆsaˬ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. K'oˆ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, baˆtiˆsaˬ k'oˆ laˇ ceh tuˍ keu ve, maˇ heˆ k'o nehˉ chehˇ awˬ oˇ ve iˉ kaˆ hawˇ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve chi k'o, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'oˆ uˉ peunˍ le hk'e te laˇ-oˬ, ngaˬ chi Awˬ ha hpu sheh k'a ve awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, Awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˍ ve k'oˆ kaꞈ chi teˇ maˬ awˬ ha hk'a biˇ yehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve nyi a sheˍ hk'e k'o, ngaˬ hui meh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ yuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Chi hk'e laˇ? Teˇ geh k'awꞈ caˉ leh nyi hk'awꞈ tuˬ le. Nyi a laˇ sheˍ, ka naˉ uiˍ 2 te leh 5 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo le, Awˬ ha hpu g'a k'awꞈ nawˉ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ teˇ geh nyi tuˬ le. Oˇ hk'e te ve hk'aw, venˇbaˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ leh, chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, awˬ viˉ awˬ nyi yuˬ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve teˇ geh chi nyi k'ai tuˬ yoˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ htaˇ, tcuh yaˇ Peˍtruˆ chi bon maˍ ve yoˬ. Yaꞈ shu teˇ moˍ chi hk'a peu-eˬ chi tawˇ teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ hkawˇ yaw leh g'a kaˇ chehˇ-a. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ Peˍtruˆ tu la leh bon maˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ chi kawˆ puiˉ jaˇ ve chaw mehˍ. Yeˍsuˆ a shu yuˬ-a htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le? Haw-e ve, shiˇ baˬ ve shehˆ pawˆ, Yeˍsuˆ a oˇ maˇ k'ai shiˍ htaˇ oˇ Geˍseˍmaˍneˍ bon lawˬ kuiˬ kaꞈ leuˆ po htoˇ aˉ htaw ca pfuhˇ-a ve law yoˬ. Oˇ hk'e ve le. Oˇ hk'e ve chaw nyi ma kaꞈ heh ve kaꞈ maˇ shehˍ, nyi ma kaꞈ haw ve naꞈ kaꞈ maˇ shehˍ, oˇ hk'e ve chaw Peˍtruˆ hpehꞈ ve kawˆ kaꞈ kawˆ puiˉ jaˇ ve a shu yawˇ awˬ to awˬ pon tiˉ dawˇ jaw ve, Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'oˆ te tawˇ ngaˬ kaꞈ oˇ k'ai k'oˆ ve naˆ maˇ dawˇ jaw nyi le, oˇ hk'e te ve teˇ maˬ k'oˆ maˇ yaˇ htaˇ kaꞈ awˬ huˍ haˍ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ tiˉ dawˇ k'o oˇ hk'e te ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, kawˆ puiˉ jaˇ ve chaw kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ Awˬ ha hpu yawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ leh, a k'aw lawˉ htaˇ ka naˉ uiˍ 2 ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo oˇ teˇ nyi hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ leh G'uiˬsha yuˬ la ve 30 g'aˇ, 300 g'aˇ, 3000 g'aˇ, 30000 g'aˇ, hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le? Liꞈ hpu g'aw ve chaw k'oˆ nyi hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le? 3000 g'aˇ mawˬ ve hk'awꞈ le, ka naˉ uiˍ 2 ka naˉ 41. Teˇ hkui ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 4 laˇ. Oˇ ve awˬ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 2 hk'aw lo 5000 g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ teˇ hkui le. Nyi a taꞈ sheˍ, Awˬ ha hpu chehˇ ve kanˇ paˆ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, nyi ma haꞈ haˉ ve maˇ k'oˆ, leh te tawˆ la awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Aˉ tuˬ kaꞈ mawˬ ve, chaw naˬ ve hkui sheh maˇ daꞈ ve kaꞈ hkui sheh daꞈ la g'a ve g'a mawˬ ve, leh le tawˇ yaw ve kaꞈ haꞈ haˉ ve, tawˇ yaw kaꞈ aˬ teˇ hkui nyi tuˬ le shu nyi ceh kaꞈ shiˍ ve, chaw chi teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ heˆ jaw jaw ve a, hk'aˬ hk'e te chi hk'e te yaw g'a le. Aˬ teˇ hkui shu g'a nyi mawˬ ve, Awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a mawˬ ve, chi htaꞈ teˇ geh nyi tuˬ le. Shu k'o shu nyi kaꞈ a jaˇ leh yawˇ oˇ kaꞈ a tuˬ yoˬ, yawˇ te shehˍ hpaˇ ceh kaꞈ le. Chi pa taw teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ Peˍtruˆ chaw hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ chehˇ ve chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Hk'e te leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui lehˬ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw aˬ laˬ 3000 g'aˇ k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Aˬ teˇ hkui ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo laˇ k'awꞈ k'oˆ ve a, 5000 g'aˇ oˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ceh k'oˆ ve mehˍ. Hk'e chaw hk'aw lo kaꞈ g'a nyi sheˍ, 3000 g'aˇ chi hawˉ hk'aˆ paˍ ceh ngaˬ. Yuˇdaꞈ chaw chi yaˇ miˇ ceˇ caꞈ maˇ g'aw piˇ ve nyi ma taˇ naˍ mehˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hawˉ hk'aˆ teˇ taˍ ve k'oˆ ma le, yaˇ miˇ k'o oˇ meh kaꞈ maˇ tawˆ tcuh ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh nyi a sheˍ, ha lehˬ bon hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ hk'awꞈ ve hk'awꞈ htaˇ g'a le, baˆtiˆsaˬ yuˬ htaˇ laˇ maˇ heˆ k'o teˇ teˇ g'a kaˇ leh nyi ma dawˇ hpfuhˆ htaˇ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve a. Teˇ pawˆ teˇ ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ htaˇ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ htaˇ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ baˆtiˆsaˬ yuˬ ve chi hk'aˬ le, awˬ heˆ awˬ ha te tawˆ ve ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ suh kaꞈ te kaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai yoˬ k'oˆ leh te ve yoˬ. Hk'e k'o, a nyi saˍ laꞈ geh awˬ meh ca keu la mawˬ. Yaꞈ la k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ aˉ mawˬ jaw chi teˇ g'aˇ meh baˆtiˆsaˬ yuˬ a k'oˆ ve a hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˬ le. Haiˉ te le. Chi ve ngaˬ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Yaˇ ehˉ htaˇ paw la g'a teˇ baˆtiˆsaˬ piˇ ve, cawˇ laˇ chi liꞈ hpu maˇ cawˬ cawˬ te ve teˇ moˍ. Oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Baˆtiˆsaˬ yuˬ ve chi hk'a dehꞈ le Hkriꞈ yaˇ kaꞈ liꞈ hpu ca nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ k'awꞈ dawˇ leh, oˇ hk'e ve teˇ moˍ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ k'o chi beuꞈ k'o yaˇ ehˉ G'uiˬsha hkawˇ na g'a hk'awꞈ nawˉ mehˆ k'o maˇ piˇ ve yaˇ. Le a laˬ 12 hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ taˇ ve laˇ htaˇ k'o na g'a, 7 hk'awꞈ htaˇ na g'a k'o hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ oˇ chi cuˇ dawˬ chehˇ ve k'o baˆtiˆsaˬ piˇ ve teˇ moˍ lehˬ, liꞈ hpu maˇ cawˬ mehˍ, oˇ caꞈ bvuhˉ te teˇ moˍ kaꞈ te ve cawˬ ve. Awˬ lawn k'o baˆtiˆsaˬ chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha hkawˇ na g'a leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hkanˍ yuˬ ve teˇ maˬ. Chi pa taw chi hk'e te ve chi ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ te ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ hawˉ hk'a paˍ awˬ hk'aˇ meuˇ awˬ na mehˍ. Ngaˬ k'o iˉ kaˆ tuˬ k'oˆ leh pawehˇ kaꞈ caˇ chehˇ k'oˆ leh G'uiˬsha gaˬ ve nyi ma taˆ uiˍ meuꞈ oˇ maˇ heˆ mehˍ oˇ ve a. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a na mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te ve iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ leh oˇ pawehˇ kaꞈ caˇ leh taˇ kaꞈ hk'a taˇ chehˇ ve k'oˆ chi awˬ g'aˇ yuˬ ve maˇ heˆ mehˍ, ponˬ ve teˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ leh ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha dawˇ hpfuhˆ leh oˇ teˇ maˬ mehˍ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Mehˆ k'o pawehˇ caꞈ cawˇ iˉ kaˆ tuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te jaˇ ve yoˬ. Neˇ a moˍ teˇ k'o chi k'awꞈ hkehˇ a na maˇ shehˍ le, saˍ laꞈ lonˉ mehˆ k'o maˇ k'awꞈ te tcuh ve leh, mehˆ a shu te kaꞈ te hpehꞈ ve iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi a nyi laˇ sheˍ. Chaw hk'aw lo ca nyi k'o, awˬ ha hpu chehˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a nyi htaˇ tcuh yaˇ hui ve hkawˇ kaꞈ na ve awˬ lawn k'o, yawˇ tawˇ yaw kaꞈ pa ve mehˍ. Teˇ ceuˬ g'a yonˍ ve, chaw teˇ g'aˇ leh awˬ ha hpu shiˍ sheh k'ai laˇ k'o, yawˇ te ve yaw ve kaꞈ a ciˉ peu daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi g'a chaꞈ nyi cawˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui le hk'aˬ hk'e te leh awˬ ha hpu chehˇ maˇ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve k'awꞈ tawˆ la ve nyi a sheˍ. Awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ pa, ngaˬ ve yaw hk'aˇ kaꞈ pa nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ awˬ pon chehˇ maˇ heˆ mehˍ, awˬ ha hpu chehˇ ve chi. Leh awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o, yawˇ laꞈ shawnˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ law. Laꞈ shawnˍ chi a shu awˬ pon le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon mehˍ. Chi g'a mawˬ ve ka naˉ nyi hk'aw lo k'awꞈ nyi k'ai htaˇ, leh oˇ hk'e te htaˇ, yonˍ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to kaꞈ uiˍ la, leh awˬ viˉ awˬ nyi pon kaꞈ dawˇ nyi nyi a sheˍ hk'e k'o, chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ yonˍ la chehˇ, maˇ la chehˇ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve. A mvuhˇ teˇ hkui ka naˉ uiˍ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ henˇ g'a hawˉ hk'aˆ paˍ ceh k'oˆ ve hk'e k'o, oˇ teˇ ceh ceh kaꞈ awˬ meuˍ awˬ meuˍ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nehˉ k'o suh la yoˬ maˇ laˇ, ceˇ ca hk'awꞈ maˇ taˍ le, hk'aˆ hk'awꞈ maˇ taˍ le. Maˇ la htawˇ kaꞈ le haˍ jaˇ maˇ heˆ laˇ. Yaˇ paw la maˇ heˆ k'o, ceˇ ca yaˇ hk'aˬ nyi g'aˇ maˇ la chehˇ chi teˇ hk'aˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ ceˇ ca yaˇ maˇ la ve hk'aˬ hk'e te te leh maˇ la ve le cawˬ. Oˇ lawˇ hk'e yaˇ ca maˍ leh maˇ la chehˇ ve laˇ. Maˇ leh ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ yaˇ hu leh g'aˇ hteꞈ paw k'oˆ leh te chehˇ ve laˇ. Yaꞈ mehˉ hk'aˬ k'awꞈ nyi ve k'awꞈ leh miˬguiˬ mvuhˇ law mvuhˇ naw, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve laˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ na ve teˇ nyi teˇ nyi leh tcuhˉ tcuhˉ sehˉ leh teˇ ceuˬ g'a kaˇ ve chiˇ eˍ k'ai ve, chi beuꞈ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ caˬ laˇ oˬ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. เกาหลีใต้ Hehˆ paˍ Htaiˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, Singapore chaw kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ heuˆ laˇ. Heuˆ leh kaꞈ a shaꞈ kaꞈ peuˬ htaˇ heuˆ laˇ ve, 30 40 hk'awꞈ htaˇ heuˆ laˇ ve, oˇ hk'e k'o yaˇ cawˬ ve awˬ yaˇ kaꞈ peuˬ-oˬ. Yaˇ k'awꞈ cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ k'o maˇ k'awꞈ heuˆ laˇ ve maˇ ve a. Maˇ ve k'o maˇ k'awꞈ heuˆ ve te ve law. Hk'e te leh เกาหลีใต้ ve k'o Hehˆ paˍ k'o a shu yaˇ cawˬ k'o hpu kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ piˇ a paˉ nyi kaꞈ teˇ laˬ k'oˆ ceˇ, teˇ laˬ vawˇ hk'awꞈ nyiˇ baˬ leh maˇ sheˍ le. Oˇ hk'e te chehˇ-oˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taꞈ sheˍ. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ tehˆ nyi k'o Muslim chaw nyi sheˍ leh caˬ bvuhˉ chaw nyi sheˍ. Oˇ, yaˇ cawˬ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ jaˇ law caˬ bvuhˉ. Chaw teˇ moˍ le, yaˇ kaꞈ maˇ leh k'o maˇ, yaˇ maˇ tawˆ ve laˇ awˬ caˆ. Muslim chaw k'o miˇ ma kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ tcuh sheˍ le. Hk'e te leh oˇ ฝรั่งเศส laˬ laˬ 15 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ k'o lehˬ Muslim teˇ chaw teˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ ve. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve mehˍ. Heuˆ ve chi kaꞈ yaˇ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ law ve mehˍ. Laˇ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh awˬ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, ceuˇ caˬ awˬ yaˇ daꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ meuˇ k'awꞈ cawˬ ngaˬ kaꞈ diˇ piˇ chehˇ ve htaˇ ceuˇ caˬ k'o nehˉ k'o ceuˇ caˬ yaˇ k'o yaˇ maˇ cawˬ oˇ shu yaˇ g'awˆ baˬ ve hk'e le ca k'awꞈ nyi maˍ ve yoˬ. Shu yaˇ haꞈ shaˉ ve hk'e le k'ai laˇ ve bon yehˬ k'o le, awˬ te caˍ ve, ca g'awˬ e ve ceˇ, Awˬ pa awˬ e maˇ nyi haꞈ shaˉ oˇ hk'e ve hk'e k'o, ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma taw yaˇ maˇ cawˬ le. Laiˉ g'aˇ haˆ maˇ heuˆ. Heuˆ leh kaꞈ leh htaˇ heuˆ laˇ ve yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ cawˬ tuˬ. Yaˇ htaꞈ shiˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve chi teˇ hk'aˇ k'o, a shu yawˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ cawˬ maˇ uiˍ la leh ceuˇ caˬ maˇ la ve kaꞈ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'uiˬ le, awˬ baˬ hpawˇ chaw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh g'a kaˇ ve hk'aw lo ceuˇ caˬ awˬ yanˇ chi g'aˇ hteꞈ maˇ la maˇ la chehˇ ve g'a mawˬ ve. Chi a shu na nyi hkawˇ le, ngaˬ hui nawˉ hk'e chi ceuˇ caˬ yaˇ maˇ la ve chi, awˬ baˬ hpawˇ G'uiˬsha yuˬ la maˇ la chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, nehˉ hk'aw a shu yawˇ to haꞈ shaˉ leh ceuˇ caˬ yaˇ maˇ la ve teˇ maˬ laˇ. Saˍ laꞈ k'oˆ cawˇ le leh, cawˬ hk'aw chehˇ leh maˇ la ve, laˇ awˬ yaˇ teˇ leh maˇ sheˍ le bon yaˇ hpehꞈ beuꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ ca maˍ leh maˇ la ve awˬ hk'aˇ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve. Chaw kaꞈ nyi laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui hk'aˬ hk'e te le, teˇ geh nyi laˇ sheˍ le. Bon maˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˍ htaˇ shu kaꞈ na g'a jaˇ ve tawˆ la ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh maˇ sheˍ le, nehˉ maˇ mawˬ jaw hk'e ceh ceh kanˇ paˆ g'a ve le. Hk'aˬ hk'e te yaw a kaꞈ chaw kaꞈ na g'a ve awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, na k'o k'o lo teˇ pawˆ teˇ nyi ma kaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo k'awꞈ la ve awˬ hiˆ awˬ ha kaꞈ hk'a peu-eˬ te tawˆ la ve mehˍ. Chi teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ ngaˬ shu yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ na g'a, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ nawˉ leh hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve chi awˬ ha hpu g'a laˇ k'o, awˬ ha hpu ve awˬ suhˍ awˬ nu kaꞈ k'awꞈ nawꞈ a laˇ ve chi teˇ geh nyi k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu chehˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e le yaꞈ shu k'oˆ a ve sheˍ. Awˬ lawn lonˉ ngaˬ hui tehˬ ve awˬ ha hpu laˬ k'o kanˇ paˆ g'a k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn teˇ kaˬ le le g'a kaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ leh chi beuꞈ leh hpehꞈ chehˇ-oˬ chehˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ. Chaw kaꞈ taˍ leh aˬ meh teˇ hkui k'o awˬ jaˇ k'awꞈ tawˆ e tuˬ ve Yuˇdaꞈ leh k'o Saˍmaˍriˆ te leh awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'ai ve, ka naˉ uiˍ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ leh Saˍmaˍriˆ awˬ hk'aw ceh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh, ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui hpehꞈ ve. Chi hk'e te g'a ve leh hpehꞈ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw teˇ geh g'aw laˇ sheˍ sheˍ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Leh chi beuꞈ hpehꞈ la chehˇ awˬ hk'oˆ ve teˇ htehꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw taˍ chehˇ ve, taˍ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ nyi ve k'o hk'e yoˬ mehˍ, ngaˬ hui chi beuꞈ chehˇ ve kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ gaˇ k'o, a k'aw lawˉ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ paˇ awˬ kui chaw g'a kaˇ-oˬ laˇ. Chi beuꞈ missionary k'oˆ ve kaꞈ, kanˉ te hpawˇ kaꞈ pa-oˬ ve mehˍ. Oˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'e te ve missionary k'oˍ taˍ ve 56, 156 hk'aw lo, missionary k'oˆ htaˇ te gaˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ kuiˬ g'a tawˆ k'ai leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ g'a k'ai ve te ve. Leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'o, oˇ chaw ceuˬ awˬ suhˉ tawˇ hkawˇ g'a henˇ htaˇ nawˬ missionary hpehꞈ ve hk'e te shawˍ ve mehˍ. Oˇ htaˇ hk'e te te ve yoˬ missionary k'oˆ ve le. Hk'e ceuˇ caˬ awˬ ta te chaw teˇ g'aˇ sheˍ shu hkawˇ kaꞈ g'a henˇ k'oˆ naˉ, hk'e k'o nawˬ missionary te gaˇ k'o, chaw kaꞈ Laˇ hoꞈ te leh oˇ a hkanˍ ceh k'ai maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ maˇ miˬguiˬ laˇ, Laˇ miˬguiˬ laˇ tawˇ hkawˇ tcuhˉ ca henˇ leh oˇ hk'e te ve missionary shawˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ k'awꞈ te a nyi chi awˬ maˇ heˆ law k'oˆ leh k'awꞈ pa-oˬ ve chi beuꞈ na mehˍ. Chi awˬ cuˇ yiˍ awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ nehˉ chaw yaˇ bon yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, missionary te ve chi oˇ paˇ awˬ gaˬ chi hpu k'ai tuˬ maˇ loˍ, shu hkawˇ yaw tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yehˬ paˉ awˬ chi dawˬ a ve chi G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve a shu le. Oˇ ve yoˬ ngaˬ hui a k'aw lawˉ kanˉ awˬ baˬ hpawˇ maˇ k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ paˇ dawˬ a yehˬ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ jaw k'o, oˇ vuiˇ kuiˬ lo nawˬ hk'a jeh k'ai gaˬ-oˬ. Maˇ heˆ laˇ? Maˇ heˆ laˇ? Haiˬ na mehˍ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ yehˬ dawˬ ve chi ngaˬ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ k'o, oˇ maˇ dawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ ca hawˍ daꞈ puiˉ laˇ? Hawˍ daꞈ puiˉ laˇ? Haiˬ te tuˬ le. Teˇ hpawˇ dawˇ k'o maˇ heˆ le, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'o ha lehˬ puiˉ mehˍ oˇ maˇ heˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ dawˬ k'o g'aˇ hteꞈ deˇ daꞈ ve. Yaꞈ shaˉ awˬ lawn chi teˇ maˬ k'awꞈ na leh hk'e cawˬ la, hehˆ paˍ miˬguiˬ hk'e cawˬ ve. Hehˆ paˍ miˬguiˬ chi awˬ yehˬ kaꞈ laiˉ htehꞈ laiˉ htehꞈ hk'e te le, hk'e รัฐบาล kaꞈ te piˇ jaˇ ve. Hk'e k'o laiˉ htehꞈ venˇ lonˉ hk'aw k'o, miˬguiˬ hk'e te maˇ k'ai k'ai mehˍ, coˇ awˬ yehˬ g'aˇ hteꞈ hk'e te taˆ e tcuh ve hk'aw lo, chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ma yawˇ kanˉ te peuˬ a leh oˇ yehˬ ca vuiˬ chehˇ a ve naˉ. Cawˇ awˬ k'oˆ teˇ htehꞈ chi yaˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a chehˇ a piˇ ve law. Yaˇ hkawˇ kaꞈ na baw jaˇ. Awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ kaꞈ diˇ daꞈ hk'e jaˇ ceˇ, hk'e te chehˇ maˇ g'a hk'ai te tuˬ leh. Te leh chehˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a, beuꞈ kaꞈ beuꞈ jaˇ, hk'aw chehˇ kaꞈ le g'aˇ kaꞈ jehˇ maˇ g'a te piˇ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh, chaw mawˇ chi teˇ hk'aˬ te k'o, teˇ pawˆ teˇ oˇ ve, oˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma cawˇ a, oˇ chi aˬ miˍ chi hk'e, aˬ miˍ chaw taˍ laˇ k'o le, teˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ puiˉ ve a. Yawˇ ve yehˬ hk'aw loꞈ e cawˇ teˇ maˬ hk'e te hpaw taˍ laˇ, yehˬ hk'a dawˆ haw a leh oˇ baˬ hpawˇ nyiˇ shehˆ nyi ca k'ai law k'oˆ yehˬ. Awˬ lawn htaˇ gaˬ ve chi, cawˇ yehˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi taˍ nuꞈ teˇ k'awꞈ kuˬ pawˆ leh hk'a biˇ chehˇ la ceh, yawˇ kaꞈ ca chehˇ law ceˇ. Yawˇ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te leh k'o, nawˬ chi shu chi ma ma ve kaꞈ nawˬ shuˍ shaꞈ jaˇ. Yawˇ awˬ lawn k'oˆ piˇ, nawˬ shiˍ laˇ. Cawˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve yehˬ te laˇ ve chaw ca na bawˬ maˇ heˆ, ngaˬ beuꞈ jaˇ leh hk'e te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ na htaꞈ a ciˉ gawˬ la ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui shu aꞈ haꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ k'oˆ k'o, veuˇ jaˇ kuiˬ oˇ htaˇ hk'e le maˇ dawˇ nyi cawˇ lo yaꞈ nyi. Yaꞈ htaˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ paˇ cawˬ ve a shuˍ le. Ngaˬ hui yehˬ paˇ awˬ dawꞈ ve a shuˍ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu tcuh piˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ a shuˍ maˍ le. Nawˬ hui chaw awˬ viˉ awˬ nyi g'a maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ bon hkawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ a shuˍ bon maˍ le yawˇ. Yawˇ Yuˇdaꞈ chaw ceh maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hui k'oˆ piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw taˍ k'o, awˬ baˬ hpawˇ g'a tawˆ k'ai leh chi beuꞈ hk'e te taˍ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e yuˬ mehˍ, awˬ viˉ nyi hk'aw chehˇ ve a hk'aw na chehˇ mehˍ k'oˆ le. G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ, oˇ veuˇ jaˇ kuiˬ teˇ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ paˇ awˬ dawꞈ ve a shuˍ le, G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ sheˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi sheˍ. Nyi a taꞈ chi chaw hk'aw lo taˍ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ chi feuˉ ve chaw hk'aw lo le, Yuˇdaꞈ, cawˇ na taˆ e cawˇ ve, teˇ hkui k'o le, chaw hk'aw lo le Yeˍruˆsaˍlehnˍ taˍ ve, a meh teˇ hkui k'awꞈ taˆ k'awꞈ taˆ e k'o le, Saˍmaˍriˆ k'awꞈ na k'ai le, te oˇ baˬ hpawˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a te ve, awˬ ha hpu chehˇ ve a shaꞈ nyi laˇ sheˍ hk'e te a ve g'aˇ ceh jaˇ le. Bon lawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'awꞈ maˍ k'ai ve, chi g'a mawˬ ve chi yaˇ liꞈ ka naˉ nyi leh awˬ hk'aw lo chi pa taw ngaˬ hui chi suhˉ g'aw leh awˬ hk'aw lo chi nyi tuˬ le hk'e te ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve a nyi tuˬ leuˉ ve oˇ hk'aˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ daꞈ ve g'a tawˆ la ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ awˬ hkawˇ tawˆ leh, chaw teˇ g'aˇ le le kawˆ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, a tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ maˇ te tawˆ la ve yoˬ. Hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ tiˉ te leh, mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te laˇ k'o, nyi a taꞈ sheˍ le, pa laˇ ve mehˬ. Ngaˬ cawˬ ve kaꞈ nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma baw cawˬ le. Nawˬ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ ha hpu kanˉ te ve ji hk'e ve yoˬ mehˬ. Leh awˬ ha hpu awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ nawꞈ chehˇ ve chi kaꞈ teˇ hkui g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ ve hawˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, loˍ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te jaw laˇ, hk'e te g'a laˇ. Ngaˬ kaꞈ loˍ ve, ngaˬ kaꞈ loˍ ve teˇ k'oˆ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'aw lo chi te g'a ve hk'aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ ha hpu G'uiˬsha oˉ peunˍ laˇ k'o, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha chehˇ ve chi a shaꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ngaˬ hui chi teˇ pawˆ teˇ kaˬ laˬ hkawˇ maˇ k'oˆ, htaiˍ hkawˇ automatic tawˆ la ve yoˬ. อัตโนมัติ k'oˆ ve tawˆ la ve yoˬ. Ca chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve mawˇ, shuˍ ngaˬ iˉ k'aw lawˇ chehˇ ve, oˇ htaˇ k'o meh maˍ laˇ hawˇ ve chaw mehˬ. Awˬ pa kaꞈ oˇ mawˇ e dawˆ ve chaw, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te uiˍ la le le, นักเลง hpehꞈ ve oˇ ve meuˇ hk'aw chehˇ leh, mawˇ miˬ tcuhˉ k'o meh maˍ laˇ peh jaˇ. A nuˬ อีสาน chaw le mawˇ. Hk'e te yawˇ oˇ meh maˍ laˇ yehˬ shaw ve k'oˆ ve, a hkawꞈ g'awˆ ve oˇ hk'e te ve k'oˆ ma. Teˇ nyi hk'e htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh ngaˬ k'ai ve hk'aw lo maˍ meh leh g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ pa g'a ve a shaꞈ piˇ g'a ve k'oˆ leh le, yawˇ chi tawˇ hkawˇ chi g'a kaˇ ve hk'aw lo shiˍ gaˇ ve hpehꞈ la ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˍ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve tawˆ la ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a k'aw lawˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le pa peuˬ ve mehˬ. Yawˇ ve te ve teˇ ceuˬ le le, hk'aw kaꞈ k'ai kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn teˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ k'o, mawꞈ k'aw a tsuhˇ piˇ kaˇ jaˇ laˇ kaꞈ k'o jehˇ maˇ g'a. A cuˉ taˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, hk'aw kaꞈ k'ai kaꞈ oˇ teˇ yawˇ k'o tawˍ maˇ g'a laˇ ve ma. Oˇ hk'e k'ai laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ na nyi piˇ ve yawˇ chi beuꞈ oˇ hpaˇ yaw hiˉ peuˬ leh saˍ laꞈ te chehˇ ve mawˇ oˇ yaˇ la chehˇ ve. Yawˇ meh พนมมน meh ve le, ขุนต๋อง k'oˆ ve kaꞈ. K'oˆ piˇ ve, yawˇ ngaˬ k'o yawˇ saˍ laꞈ oˇ teˇ shawˍ ve le. Yaꞈ taw jaˇ neˬ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o k'ai chehˇ cawˬ leh k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ve mehˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hk'a te jehˇ hpehꞈ-oˬ. Nyi a shaꞈ shehꞈ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ a shaꞈ ngaˬ nyi mawˬ ve, ngaˬ lehˬ a naˬ cawˬ k'o มะเร็ง hpehꞈ leh suh yoˬ te chehˇ ve teˇ g'aˇ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh chi laˇ leh ngaˬ มะเร็ง chi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a peu-eˬ chi daꞈ kehˬ peuˬ ve chi beuꞈ hk'e ngaˬ k'ai hk'aˬ te chehˇ g'a le k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'aw kaꞈ k'ai kaꞈ hk'e te hpaw ve hk'a shuˍ nawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'a shuˍ yoˬ kaꞈ kaꞈ, awˬ kawˆ hehˇ ve le. Chi beuꞈ hk'a gaˬ mehˬ, 30 hk'awꞈ gaˬ ve, taˇ kaꞈ tawˇ daꞈ chehˇ bon maˍ k'o na chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ shiˍ ve chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ pa leh nyi sheˍ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ yawˇ lehˬ ngaˬ awˬ ta bon maˍ chehˇ ve teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ shehˆ awˇ จังหวัด awˬ hawˇ chehˇ ve, นราธิวาส ยะลา chehˇ, ปัตตานี chehˇ, ยะลา หาดใหญ่ สงขลา le. G'a hpuˇ ve mehˬ. G'a hpuˇ chehˇ leh hk'aˬ te chehˇ g'a le. Nyi a taˍ sheˍ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le le chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw lo shiˍ k'awꞈ la ve k'oˆ lehˬ, haꞈ yuˬ ve cawˬ chehˇ a ve mehˬ. Ngaˬ oˇ hk'e le te maˇ g'a. Hk'a yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te g'a ve le. A lehˬ bon hkawˇ maˍ leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ G'uiˬsha haꞈ yuˬ k'awꞈ la chehˇ ve, haꞈ yuˬ chehˇ ve cawˬ chehˇ a. Ca taw laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve ceh hk'awꞈ hpawˇ hk'awꞈ nyi le ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh G'uiˬsha hk'aw shiˍ la ve ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ pa taw cawˬ laˇ. Oˇ k'awꞈ sheˍ, awˬ k'aw lawˉ te peˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh hk'aˬ hk'e te g'a ve oˇ g'a hpfuhˇ laˇ. Leh G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpfuhˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le g'a mawˬ laˇ. Leh yawˇ hk'e le hpehꞈ la k'o lehˬ hk'aˬ ma daꞈ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chaw hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ htaˇ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ chaw hk'aw lo le Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ bon g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai ve teˇ g'aˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve leh, chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ la ve le. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh, Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ nyi-oˆ, Peˍtruˆ k'oˆ ve le. Yawˇ lehˬ yawˇ huiˉ maˬ geh teˇ geh teˇ ceuˬ le le g'a tuˬ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ ve. Chaw hk'aw lo k'ai ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Hkui sheh maˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ oˇ bon yehˬ lawˬ chehˇ ve laˇ. Peˍtruˆ Yoˇhanˬ k'ai htaˇ hk'a dehꞈ nyi a ve, aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ dawˇ law ve naˉ, hpu hk'awꞈ nyiˇ baꞈ piˇ laˇ tuˬ naꞈ shu tawˇ kaꞈ yawˇ hehˇ jaˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hpu taˇ laˇ tuˬ dawˇ hehˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi hpu maˇ cawˬ law mehˬ. Bon maˍ hehˇ jaˇ hpu maˇ cawˬ cawˬ ve law. Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo, awˬ hawˉ lo le, juˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hkui sheh maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tuˬ laˬ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e te Peˍtruˆ hk'e te k'oˆ g'a le. Oˇ htaˇ k'o Yeˍsuˆ te ve ceh g'aꞈ nyi leh mawˬ aˉ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ ha hpu yawˇ hk'e te chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ kaꞈ nyi chi hk'e te g'a ve. Oˇ htaˇ yawˇ ve laꞈ sheh, laꞈ sha paˉ laꞈ sheh htaꞈ Peˍtruˆ g'awˬ tu piˇ leh, teˇ cawˬ haˉ yawˇ ve hkui taw peh leh hkui k'awꞈ laˇ leh, awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ pawˆ tuˬ leh juˇ k'ai leh, yawˇ geh teˇ geh bon yehˬ lonˉ hk'aw lo loꞈ e leh juˇ k'ai pawˆ k'ai leh le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ liꞈ hkawˇ cawˬ maˇ, juˇ k'ai leh pawˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ. Cawˬ paˇ mehˍ laˇ. Chi teˇ g'aˇ dawˇ law te ve a shuˍ jaˇ. Ha lehˬ jaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ca chehˇ g'a e. Nyi a taꞈ sheˍ chi pa taw ka naˉ uiˍ awˇ ngaˇ hk'aw lo chaw chi teˇ g'aˇ ve hkawˇ teˇ yawˬ law ve awˬ hk'awꞈ kaꞈ k'ai kaꞈ chi teˇ yehˇ ve yoˬ. Leh tcuh yaˇ Peˍtruˆ kaꞈ bon maˍ kaꞈ chi a ciˉ nyi sheˍ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh chi a, chi hk'e ceh chaw kaꞈ mawˇ laˬ ve hkui sheh maˇ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ awˬ meh pa taw na e ve k'oˆ ve le. Chi a shaˉ hkiˆ g'aˇ hteꞈ hkanˍ ve leh chi teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ kuˬ hehˉ jaˇ hk'awꞈ kaꞈ k'ai kaꞈ nyi le, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hpehꞈ la ve. Chi pa taw nyi a sheˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw kaꞈ chi beuꞈ mawˬ chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ na nyi tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ meh tcuh yaˇ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ a laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, hk'aˬ hk'e teˇ caꞈ hpehꞈ chehˇ leh chi beuꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi ngaˬ hui caˇ leh a ma teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ la ve hk'aw lo teˇ yanˇ k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui 15 naˍ htiˍ jehˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la le.